Koko duo maningga, koko. Kanai. Iyo, anak jo bini nan manganduang tu. Jam bara kajadian tu, Pak? Sudah sumbayang magrib. Gara-gara kawan dek kakak Anduriang, iyo, pai ka posko Paling Gadih tu, dio tadi tu, kakak ibu nak kakak siko, kakak ibu kakak Anduriang. Oh, alah tajadi bencana, banyak lah carito kan, harus bencana ko nan diambiak tu lansuang sajo sumbarnyo. Iko kaka lah bagai, salamat se badan lah mujua mah, bah. Bakecek urang, dapek ameh sagadang Gunuang Uhud, takah itulah parasaan awak manarimo, walaupun sangenek bana, kami, bah lah, namo indak bisa mangungkapkan lai. Hah? Tikayan. Tikayan, ya. Jalan kita putus. Tikayan, jalan putus. Jalan putus, nggak. Assalamualaikum. Sehat ya? Oke, siap. Kita duluan ya. Terima kasih ya. Pak Jamal. Pak, makasih banyak bantuannya. Ya. Menuju Asam Pulau. Tapi insya Allah samantaro alat tibo. Samantaro di bagian dek anggota Airut, samantaro alat tibo. Oh, Kampung Pondok. Kampung Pondok. Kampung Pondok, Selaweh. Selaweh. Jadi longsor kena, awak ka manuju ka Asam Pulau. Jadi masih longsor itu. Rumah ko ancua juo. Rumah di Gunung Hujan mah turun ni. Ya, jalan masih dibersihkan oleh beberapa bapak polisi dan juga anggota dari Airut. Jadi, jalan ke Asam Pulau dari sini juga terputus, sanak, ya. Buat memberi bantuan ke Asam Pulau payah juga, ya. Ke dalam tu. Bilo longsor ya, Pak? Oke, sanak. Nanti kita sambung cerita berikutnya. Langsung ka Kariangan. Jadi tu Kariangan tu ndak rancak dah. Tajam dua dah. Kemal. Marapek. Mau meninggal ya marapek. Honda aja. Oh. Banyak. Turun lai. Turun lah, turun. Kacau, kacau. Atau kamari. Kureta nan babawa, eh. Ha. Kita sudah berada di Nagari Anduriang, ya, tepatnya di Asam Pulau. Ini bukitnya bersebelahan dengan Malalo, ya. Di sini juga banyak sekali yang terdampak, yang sudah mengungsi kayaknya nih. Susah payah juga kita datang ke sini, ya. Ado siko yang mangandung, ado nak meninggal tu. Hah? Cuma kali. Oh, korban. Iyo, korban. Mangandung. Nyo bawa aja anak. Oh. Nan dibawa tu anak, dibawa kali. Oh. Ah, tu. Oke, makasih, Pak. Mudah-mudahan. Dulu, oke. Sampai jo motia, kan? Iyo. Maliang, maidan. Iyo. Iyo, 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 manak tu kan. Iyo. Nak layak pakai tu. Memang mahal beli apo, mah? Itu mah beli 50. Oh, Brimob, Brimob tu, boy. Lelok, Ki. Tu ndak kareh tu, doh. Ini, ya. Ah, betul, Bang. Aku mah tu pun pikir lu, tunggu sembahyang, Bang. Meninggal. Kan gampong. Iyo, cau gampong, eh. Pati luar gampong ko. Ah, jadi, dek anu ko nak, awak dah lah mulai tumbuah mah tu, ah. Iyo, iyo. Dapua jo untuak rumah ko, eh. Mulo mangabuik tu. Tu dah dalam rumah tu, tu. Dah, masih dalam rumah tu, anak. Di ma rumah apa situ? Lah ilang ko. Ko lah ilang. Kasiang, kasiang. Tu siang tu surau kini nak. Ah, ko surau dah kan, dah timbun tinggi ko dah buek. Oh, surau, surau ciek, rumah ciek nak. Iyo. Ah, sekarang rumah ciek. Ah, tu pak kama pai? Ah, lah, dia keteh. Ah, tu anak dah pai kalua dulu. Ha. Jadi awak mancaliak, itu tu ndak baa doh, ha. Iyo. Nah, anaknyo nan partamo ko lai ka siko ko. Oh, kali tu kamari tu kan, eh? Iyo. Ah, jadi, oh, kecek ndak iki lai doh, kateh lai jo. Iyo, iyo. Kami lai kateh. Iko ko lah tatimbun ko. Oh, iko ko lu lai? Ah, iko ko masih agak taduak, dek tambek dek durian tu, ah. Iyo, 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 iyo. Tu ko kadang-kadang durian, durian itu. Durian, berarti duo kali jatuah. Longsornyo. Longsor, eh? Kalau itu tu gak talambek tibo dek anu. Iyo, nyo dek ado nan maambek, talambek tibo kamari. Jadi kamari lapeh dulu kan. Iyo. Awak tibo dulu. Dicaliak, koko. Lah tatimbun. Jadi langsung basorak, basorak, basorak sikolah. Jadi si anu bae, si basamo Gogon bae. Ah, nyo, itu dah tangkapik anu, itu mah salamaik, eh. Iyo, dah jago palo, eh. Iyo. Indak tatimbun doh, laki, eh. Badan lah, badan lah tatimbun. Ah, badan tatimbun. Nah, bini ko tatimbun. Nyo nan maningga ko sasamo jando, nyo dah dakek bana ko. Nan salamaik laki tu, hanyo baimpiak-impiak lah istilahnyo, sacaro jando ka jo bini ko. Iyo, iyo, iyo. Aduh, aduh, aduh. Indak bajarak lah. Iyo, iyo. Baiak pun nan hamil ko jo anak, eh. Nan kanek tu, umur 2,5 tahun. Umur 2,5 tahun. Nan hamil tu ado laki tu. Laki ado siko tu. Sudah makan, mah. Laki sudah makan, umur satangah ka balakang. Iyo. Oh. Ah, tu salamaiknyo. Ndak takaja lah. Pokoknyo tong detiak lah, minit, yo. Iyo. Ndak lamo lah. Tu runtuah lu salah situ. Runtuah dapua ko batambah banyak je memang. Korban. Tu duo urang kanai je lai. Sabab tu dalam sawah, barang ka kacang lai tu lah. Sawah baiak. Sawah baiak. Tapi, yo, kecek tadi, yo, untuang je lah, koko bi dapua nak tu lah. Yo, koko duo maningga, koko. Kanai. Iyo, anak jo bini nan manganduang tu siko lah. Jam bara kajadian runtuah, Pak? Sudah sumbayang magrib. Oh, magrib. Iyo. Ternyato banyak nan jadi korban di Sumbar ko sanak. Ndak ciek duo doh. Banyak yang alun dikunjungi jo para pejabat pemerintah lai. Awak sebagai masyarakat Minang, baik di rantau maupun di kampuang, harus kompak untuk membangun nagari kito kan. Kalau kito andalan se pemerintah, ha, bencana ko dianggap juo ndak bencana nasional lai. Langsung basuo dek masyarakat yang terdampak. Makasih banyak, Pak. Mudah-mudahan ado hikmah, Pak. Ah, iyo, iyolah. Iyo, labiah rancak dari sabalun. Apolah bisuak ka Deh, mati. Oh, hancua tu. Luhui aja lah. Jadi, kawan Uriang, Pak. Jadi, dek lantaran kaka beda, mintak ka foto, nak bawa turun paksa kecek oleh nagari kabupaten. Bukan, anu, menimbulkan alam. Bukan Tanah Taban. Tanah Taban. Tanah Taban, sanak kami lah tibo di Tanah Taban. Pasir Laweh. Perbatasan Anduriang jo Pasir Laweh. Ba kecek tadi. Kakak Anduriang. Dak, Anduriang asli nak. Gara-garanyo KTP Anduriang, bah? Gara-gara kawa dek kakak Anduriang. Iya. Pai ka posko Kodam Lingga tu, dio kata itu, kakak ibu nak kakak siko, kakak ibu kakak Anduriang. Kakak Anduriang, jadi dak, lahan, lahan Pasir Laweh. Jadi, yang dipermasalahnyo di wali nagari Pasir Laweh tu, inyo rumah. Rumah yang terdampak banjir kan tu. Iya. Kalau yang lahan ko, nanti ko keceknyo. Jadi, kecek uda, apo uda mungkin ndak dapek doh, uda, kakak uda, kakak Anduriang. Balas. Kan nan manyabuik Pak Wali. Iyo. Wali Nagari Surau Tanjuang, Surau Tanjuang. Posko yang paling gadang. Posko paling gadang. Iyo, Surau Tanjuang. Tu, awak dari siko ka Anduriang tu ndak bisa doh. Ndak bisa doh, sebab awak dek lah anak siko. Udah iko lah pemerintahan. Katanya Anduriang. Iyo. Lahan awak siko. Lahan tinggal di siko. Iyo. Kalau cara pemerintahan tu di Anduriang dapek. Iyo, ka Anduriang dapek, tapi iyo, kalau dalam keadaan musibah atau ka iko, Pak. Indak paralu KK doh. Iyo. Warga kan Pariaman kok. Cie langik wak barunyo mah. Iyo. Iyo lah, Padang Pariaman, saya baco lai. Cie langik baru. Tapi patang alah wak sebaran di info Padang Pariaman. Nah, datanglah urang awak sebaran iko lah, awak di apo di media sosial. Tibolah urang sosial, tibo urang wartawan, tibo apak sekda. Jadi, dapek bantuan. Diagiah dek apak tu bantuan, tapi bantuannyo kan bisa, nyo bantuannyo tigo kantong diagiah dek awak dari sosial. Tapi tigo kantong tu kebetulan KK ado balimo siko. Tu awak bagi nan tigo kantong tu awak bagi anam. Bareh tu banyak 5 kilo, 5 kilo tigonyo. Awak bagi dapek bareh 3 liter seorang. Tu takah itu lai. Iyo. Iyo, tu takah itu awak bagi. Tapi lah banyak nan kamari. Itu limo kantong dapeknyo mah. Itu tigo kantong, iyo. Wakatu apak tu. Tapi dek anak iko dek cacat baduo, di sekolah SMP, iyo diagiah dek Pak Sekda tu pitih sajuta. Cak baju jujur wak nah. Diagiah dek Pak Sekda. Makasih, Pak Sekda. Ah, iyo, Pak Sekda. Jadi Pak Sekda ko bini magiahnyo dek anak ko dek disabilitas duo, diagiah dek bini Pak Sekda pitih sajuta. Sanak, itu banyak permasalahan awak nan ado di Sumbar ko, alah terjadi bencana, banyak lah cerito kan, harus bencana ko nan diambiak tu langsuang sajo sumbarnyo. Iko KK lo bagai, selamat se badan lah mujua mah, bah. Untuk wali-wali nagari, tolonglah, tolong. Jan dipandang jo KK lai. Ateh namo Sumbar, kalau ado kesulitan urang awak kanai bencana, cepat tanggap se lah. Iko jan disekat-sekat jo dek KK, caliak lah, lah hancua satu. Tanian lah ilang sudah. Jaguang apa tu? Lumpur balai. Ratusan hektar. Pakai traktor, pakai traktor bisa. Ko apo dah tu? Buah tangan namo dari dunsanak di perantauan, mudah-mudahan dapek meringankan beban saketek banyak untuk dunsanak kito yang terdampak musibah. Pertamo, kami sadonyo di perantauan turut berduka cita atas musibah yang dialami oleh untuk dunsanak kito di siko nan ditimpa musibah, mudah-mudahan tabah ya, Bu, ya, menghadapi segalo ko, karena Tuhan yang berkehendak, kehendak Tuhan ndak bisa kita menolak. Salam. Mudah-mudahan saketek ko untuak bisa bermanfaat untuk Tarimo kasih banyak awak, saudara-saudara awak yang dari rantau namo, awak mengucapkan tarimo kasih banyak. Ibaraik jo kato-kato mah, bakecek urang, dapek ameh sagadang Gunuang Uhud, takah itulah parasaan awak manarimo, walaupun sangenek bana, kami balah namo indak bisa mangungkapkan lai. Tapi awak mangucapkan tarimo kasih banyak. Tapi ibu minta doa dari saudara-saudara jauah, keluarlah kami dari dalam musibah bencana ini. Amin, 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 amin. Terima kasih. Iyo. Sabar ya. Iyo. Mak. Pak. Ko. Ya, berkah selalu, berkah selalu. Nah, kami dari Perantau Minang Bersatu sudah berikan sedikit bantuan untuk meringankan beban sanak kito nan ado di Tanah Taban ko. Mudah-mudahan Insyaallah, lah, tanang aja. Dapek meringankan Ko gindo kito, sanak kito nan ado di siko. Nah, Pak. Amin. Oke, sanak, lanjutkan perjalanan kito di Mulifa Channel bersama Perantau Minang Bersatu. Tidak melihat KK. Tidak, jangan pernah melihat KK ya. Tolong, tolong. Bersama kita bangkit, bersama kita pulihkan. Memang langsung. Iyo. Kondisi jalan mau ke lanjut ke mana tu, Pak Tah? Tikayan. Hah? Tikayan. Tikayan ya? Ketua di Jakarta. Ah, apak ko lah. Apak dari ma? Ambo, kalau ambo dari Durian. Dari Pekanbaru. Ndak, kami dari Jakarta. Iya, Jakarta. Ambo di Jakarta, kini di Jakarta. Jadi, Bapak Ibu, kito kini ko lah cukuik nan datang ko? Aduh, ah, bialah, iko so dulu dah, Pak. Ah, lah, iko urang ko. Ado surang yang alun tibo lai, Mak. Ah, bialah, ndak ado. Ah, soalnyo setelah iko kito kan langsung lo ka anu, ka Padang. Kalau ditunggu, bilo ni kan tibo, Bapak. Kami ado saketek mambao, ibaratnyo balangkah babuah batih, malenggang babuah tangan, tapi iyo ndak banyak, mungkin ndak seperti harapan Ibu. Cuman insya Allah, karano kabarataan kito mambagi, jadi karano iko terdampak, rumahnyo rusak, kalau seandainyo beko saketek, anggap jolah banyak. Seandainyo banyak, anggap jolah sadang elok. Nah, insya Allah, mudah-mudahan ibu-ibu ado hikmah baliak setelah iko. Kito urang Minang bersaudara. Jankan urang Minang, urang lain, kito tetap bersaudara. Apolai kito samo-samo Minang, Ibu, yo. Ibu. Nah. Joy. Ya. Oke, beliau. Ya, kami pamit dulu, Bu, ya. Ya. Pada warga nagari apa dah? Sekayan. Ya, di Sekayan. Kita lanjutkan perjalanan kita ke Padang Kota. Assalamualaikum. Sehat ya? Sehat. Kita pendataan. Oke, siap. Kita duluan ya. Makasih ya. Pak Jamal. Bang, makasih banyak bantuannya. Ya. Pak, makasih.